Agus an istan céadúir radio tá me cainte Siobhán na Gaoithín Oifigach Gaeilge DIT an sios a Grangegorman Siobhán chumá tú. Ó Tá mar haus gur mí Gaeilge Darren agus de chead fáiltin seo go Grangegorman. Ghormáin am agad. A Siobhán féidir éon sin dún fhí conas agus caihan a thosaigh tú ag obair le DIT le a há. Go dtí ré. Thir si Oifig na Gaeilge, tá mar se fástaí mar Oifige na Gaeilge seo san Institute, agus thir si muidir má Jaim Léanachan, gabhíle sa sé agus táid ar an bhád ó hen. Nar thosa muidir mar dús bhí bortiúgan me héanagus chlár Spáine, agus inis tá bortiúgan ón cearca leorach ní lonnaithe an éon fástaháin Oifige Gaeilge agus tá an rintin fáist le Gráinseach ní bhréithún, agus tá bortiúgan tá muidir trólinn se an DIT a géirín Gaeilge chorchain cinne másc mBaile agus buil foirne agus an pobl go fór le hanan seo. Is as tú na gáilthe ar bas? Se go dtíra óhfuil tá lár hir chonel tú ógúchas agus chaim mar seall an gáileh agus inis mar dearm tá má le clia le Jaim Léan nuas. Sin sin tílan an nó len calm céil? Ní tá gail tá lár tá se lonnaithe idir balla fé agus a chláhandí agus de cóngra a cheantar na leanta agus leis cean tá mar teort stíl lár a chumdaim mar deire agus. An bhfuil a an Gaeilge an fós? Tá másrat Gaeilge sa cheantar fós, dúir mar tá teaglaomh go tógála go páistí le Gaeilge agus ach tá Gaeilge le mén le go mór sa cheantar nílan ar an daoine Lórt ní smó dearmar dear bhain léithúil a sin ráte tá pobl dul in léag fós den níla méid cear na daoine a bhíon mar tá go leor ceantartha túthe ach sin ráte dearmar tan scáil náisiúnta fád tá se láide go leor agus beidir hartar trí scór páistí freistalir a sin ina bhfuil tá lár ó dearmar leite bheith go bháid go dtí gleananne agus an ámlan bheith beidir ó bhd míle daine sa cheantar beidir tarnte gabhíle daine idir na trí fáistí hagan faoin bhfuil tá lár. Ok, sin go bra. An féidir le cuasaí sa thuirtún ar stad na Gaeilge sa chláiste seo agus sa DIT generalta agus bhín obair a dhéanaan tú féin an seo lo go léitheo. Go dtíra, tá DIT táid Institute Technolaíochta Bhaile Cliath táid ar bhád le blianta fada agus gan cead bhí blian agus tá Institute táid scapaí táid faoi láthair ar sé phríomh champas. Ramuoinis, Stráidéidir agus Stráid Chuoimhin in neisceart na cathrach dearmuid agus an seo an nGráinseach Ghormáin is Stráid Bolton agus Stráid Cathal a thuisceart na cathrach sin iad na príomh champas inis. Tá tarnt ar 5,000 léin sin idir gníoga hí na frastal a rangan í ceol, so is go dtí mBaile PhD agus mBaile íorscoileach de PhD mar deire. Tá tarnt ar 1,000 orciad buil foirneogan, so is Institute is choláiste mór sin, tá mar deir cindan na choláistí tá níos móna dé fan géad de bheith léin na tíre seo ag freastal ar Institute Technolaíochta Bhaile Cliath. A láthair na chuúra táid gáil táid forbairt agus a gobar ar ollscoil technolaíochta Bhaile Cliath a chorchain cin na mimiid héin, Institute Technolaíochta Tharlaachta agus Institute Technolaíochta Bhaile Blanseach teach le chéile faoi sca ollscoil technolaíochta Bhaile Cliath. Maidir le cuasaí Gaeilge? Níbis confí sin sin forbairt nua tá tarlú faoi láthair deir siad sa bhéir le TU for Dublin Technological University for Dublin agus is obair sontas tá gceistin seo agus tá se mar tá míhaintaiste ar chléig na Institute Technolaíochta ó híomh cuasaí airige deiste agus ó híomh máú muoinú níl fála an ar an méid ceann na muoinithe ach sin ráte tan obair den scaithir bonan seo agus le stadas ollscoil technolaíochta be fáil ar níos mó airgeadis, be fáil ar níos mó mBaile tásúlagan agus le cáisin go mé stad agus gradam a bhrunú ar nóbar tarbon san trí institute trí chéile. Ach maidir le cuasaí Gaeilge? Cén tanm a bhar sin TUD anna? TU for Dublin mar heidir se ollscoil technolaíochta Bhaile Cliath. Go dtí ré. Ach maidir le cuasaí Gaeilge, don chuid is mósin obair bhíonar bunaganne ná go bhfuil muidir chur ranganí agus iluúin ar fáil de bhfuil foirne agus de bheith bíonn sin na chur amachtaí sóisialta agus cultúra arsúil, bíonn sin na tuair takeíochta bhíoní tag freastal ar ranganí Gaeilge agus cuasaí Gaeilge seo chana féin agus go generalta cuasaí a bhaineann le aistriúchan cóthíochta agus obair den taisin.
Céhhéid mac léin atá ag fáil idirchas tríomhán na Gaeilge an seo agus na DIT go generalta ón is go. Well, fao láthair tá gá chuir sa céimar buna gan seo ar seachta le Gaeilge agus cuasaí scannaíocht agus creaaltarachta trí Gaeilge. So is féidir le mic léin Gaeilge agus na cháhar sin ólam nó is féidir lob éide has áil trí Gaeilge sna háhar sin fí láthair. Tá críoch teach lena cuasaí sin agus be cuasaí nua ag teacht chun cin, be cuasaí gnó idirnáisiúnta agus an Gaeilge, agus be cuasa nua an sin túrasreacht idirnáisiúnta agus an Gaeilge. Agus le cáisian tá maisteach tá MA sa Gaeilge aimar bunan seo fí láthair freisin. In na omláine agus is féidir Céir é an máisteach? Tá maisteach sa Gaeilge aime, MA sa Gaeilge aime ar bunan seo. Agus an dúirt tú an méid deir ag teach leis an cósa sin Gaeilge agus creaaltóireachta agus be críoch leis an ré? Bei sé críú suas fi chin trí blianana hé. Tá melína seo sa darna tríú agus sa chearú blian fí láthair agus be críoch teach leis an gúsa sin agus is trúéis sin a go dtíar gohfuil ach orbert agus as struchtú ag chartar an rannág héin agus ar scáil na máin agus sin rud a bhés ag talú nó go mé cuasaí nua ag teart chun gan cuasaí céime nua. Ach in na omláin is féidir le melín fásta tá freastal ar cuasaí turasreachta ar banistíocht imachtaí ar chuasaí fálaíochta agus mar sin de hálann sráid cathal brua is féidir lábhar sin modúil teanga a dhéanú freisin. So tá tarintse beidir táirtar céad chuig amach lína seo agus déanú staidir ar an Gaeilge go formúil agus a buint hátar sin. Gola déanú modúil Gaeilge agus is féidir modúil a dhéanú sa lua éide has trí Gaeilge freisin agus an dá hangachas an seo an Gráinseach Ghormáin agus sin obair bhíonar bon aganine nó an Gaeilge a ólam nó a teagas na Gaeilge do bheith léin agus do bhfuil foirne. Má hágan cuairtear an seo an gluisí sé nó sí Gaeilge an amna le? Ó am go chéile chlosí, má hagann siad maidín de máirt de céan an áidir daon agus caé maidín caé a Gaeilge siú chlosí siad near Gaeilge. Bí amachtaí sóisialtar buna gan gach maidín bhairt chéadaine agus dúirdín an Gráinseach Ghormáin sráid chahal brua sráidéinger agus in seomar derm bíon maidín caé ar bunagan agus tá fáilte rah aine búlaiste agus capantaobh gan idir híine agus lehartaréis híine agus be deise go búla le mic léin agus buil foirne le Gaeilge. Tá hartar an semester seo tá os gan céad buil foirnigs má léna freastal ar na rangan í Gaeilge linn. Bei se den an chastas órapan na Gaeilge bhaintse má hastíí an ucha agus cáíocht bhaintse má sa Gaeilge agus ar le déimlíonna nuas tá bhád is ceann míle daine hartar séhead buil foirne agus na céad amach léinn rééis freastal ar rangan í Gaeilge linn. Sin las muid na céimena? Sin las muid na céimena go ddíra é. So tá sé sin ar is tána has an gohfuil spéisiigh buil foirne sa Gaeilge ach tá dúgus fásta áin mar thólacht peblimer deartha forbairt anú ar tholathar séhir sí trí Gaeilge agus cé go dúgan an próise seo am tá spéisiigh buil foirne a bheith chuirlan na goidcillan na láthair Gaeilge agus dóis go méisi do maihan seo ábal a freastal ar phobal dearmid a mirteid sa lórlan nó an séhir sí amach léinn nó an ranna go éagsúil le bhfuil freastal ar an phobal. Bhí áthas orm teacht an seo an nniuad an céadúir agus an cóthíocht dá theangacha eáil tá si go hionach agus táid inar hí an seo sa clós cuairte an chrí in DIT Gráinseach Ghormáin agus is deasca é dumsa mar Gaeilge go bhfuil anam Gaeilge air sé sin an anam don clós cuairte in Gaeilge ó bháin an chrí. Tásúla gom go nniusáidin na mic-léin an tanam sin as Gaeilge agus sóisialt an nniusáidin? Sin an rud a táid gurí chur chun cin tá an deise gan in seohanna sin Gráinseach Ghormáin tá campas úragan agus táid a lonaí ar campas seonis le hartar gáh líon na mar sin agus sin be go leor foirgnimh úra a orbairt ar an campas tá foirgnimh nua beldaris ag an mól glas an tanimetar mar deirú táid na síon seo táid sí sa chrí a tá lár an campas héin agus be na foirgní nua ag teart an tásaí agus táid gige anim na Gaeilge a bheithhar na foirgnimh sin chomáid agus go mbeibh te go nádra náhfuil gá anim úsáid a gur Gaeilge bháin agus gur anim bháin a bheith úsáid agus ggóil se mar de an nádra Tá má gong trás na bhaine agus tá foirgnimh agus an bradógad tanimetar agus sin bunaíthe ar óine tá sa cheantar tá sépal níomh lárcaneos ar Ghormáin agus tá na hanim na úsáide tá dúhusa an cheantar féin a gin fásta an úsáid agus is maihinn rodéis sin agus béimiid
mahan seo be slí ag dul ón cuarhthar thuaí síos go dtí sráid Bolton in a bhar muide slíomh réanair sin don níomh brandain atá mar níomh agus mar anim a bhí ar an ospidal an seo in Gráinseach Ghormáin ospidal níomh brandain. So tá muid géirí bh forbairt agus tuairteiste an holtar dúchasa na haimnethe dúchasa agus go mé tásúlagan an Gaeilge gúsáid go nádra daoine ar aimnethe agus áitethe an seo ar na campas úr. An main na gan ó trí anamnacha sin luí tú an sin mééis siad an bhfuil go bhhail tá si bh géirí Tá an sépal ní glórcan na láthair na chúra tá St. Lawrence is mar aine mar freisin agus sin segur gur níomh áitiúil bhfuil le clia mar deartha. So tá dá aine manúsáid don chud is mó aber muid a chuomh St. Lawrence is bune tarúsáid is an aine méle ach dearmid le slíomh réanain tásúlagan gur Gaeilge bháinna bhí sin an úsáid an má glas Tá animnehad éagsile in úsáid tóga sé sin tamil nuair tá campas nuán ach go cinnte táid a sín seo sa chrí agus bíonn sé sin in úsáid ag daoine ar lár an champas crí lár an champas féin. Sin go héach an féidir a insin dún faoin scéim cónathe Gaeilge atá goibh. Tá scéim cónaí Gaeilge ar bon in Institút Technolegta bhfuil clia na seosí sin na máthart ar seart nóir a bhlianahan. Im líana nílann scéim ar bonnagan margheall ar an gghearchéim tííachta tar bhna mála clia na rire. Tá cuasaí tííachta tá sé andeacarthachta láistín fi láthair agus tá costas an áir do buint le láistín. Ach bé láistín ar an champas agan in seo den chead úr riamh in gáhí san líideag, so fa chin gáhí na go lé be láistín sagan héanagan agus be sé sin aráis agus be scéim a bhéadú agus go súlagan go mé fiche spáson do bheicléin le Gaeilge le bheith na gcónaí le chéile trí Gaeilge. An bblion se hagann tá scéim nua a orbairt agan agus be sé sin buníthe do bheicléine bhfuil sásta an Gaeilge chur chun cin ina gcampas féin be sé mar scéim dearmid de ambassadorí na Gaeilge ina gcampas féin tá sé buníthe sáisar an scéim cónaí ach ní bhéin mecléine cónaí le na chéile bé sé de gobar le na chéile le Gaeilge chur chun cin ina gcampas féin agus tá muid ag súil go mé agus ar an dóir sin be daoine Tá chuid is móda na mecléine tá freistal ar DIT tagann siad ó cheantar bhla clia agus an cheantar má gúirt. Le cásin tá oscin dahiad fan géad na mecléine DIT tá siad ar bra ar dúntas Susaí. So ní bhhailinn go méid sin go mé a costas úfas a rud a táfií láthair tá costas úfas a ár do chusaí láistín. Agus tá dúlagan nervvés an campas nu ar an nervvés an láistín uair fáil go méid an an cabhar thuir fáil de bheicléin leh ar an láthair agus a gcónaí trí Gaeilge agus an bléon se thuganú man fómhar a ré be Joontas a hort na scolareacht a bhranúgan ar bheicléin. It's come a cinart in the world ar bastorb is come an ó cabra nó ógan an gáiliad ach go mé sé de curchan cin an Gaeilge an sa campas mór an chairéis sin go mé mecléin agan agus tá cum an Gaeile agan cum an na Macléin an seo san Institút agus bíon siad in na chur amachtaí Gaeilge ar siúl do bheicléins na campas éagsúile gach blian. An Aontas na Micléin an bhfuil Oifigach Gaeilge chu an seo freisin? Níl Oifig Gaeilge chun seo an Aontas na Macléin ach tá siad a gobar i drá Oifig Gaeilge a bheith acu a ról páirt amsere a bheith son. Tá sé ag dul a scór cóla na Macléin fi láthair. Tá uachtaran na Institúte an seo bunaí ó díimi tá bunaí Harbh fábhara agus ionta ar fád do chuomh cuasa Gaeilge le linn na bliana agus tá sé brúchan cin go mé Oifig a páirt amseregan go mé bartas Gaeilge ag Aontas na Macléin agus go mé inamachtaí agus cóiríocht bhfuil tá obairdeanta bhíh cuasa cóiríochta ach go mé amachtaí agus go mé pebliachta dhéanú in Gaeilge agus go gathanga acu ar amachtaí so fáiltíonn sin go mór rihan obair sin agus an obair tarbun ag Aontas na Macléin na mbliana. Sin an uachtrán den Aontas na Micléin. Seagadtíre agus an obair bon acu go dtí seo agus tá súlagan go lean for leis an obair sin na riana bliana. Sin go héintach tá si go héintach go bheith clostáil utá ó héamh an de orbairt atá cairú an seo ó héamh na Gaeilge san áireamh. Dúirt tú go mé na trí Institútaí Technolegta Mbaile Cliath Mbaile Bhláintear teaghlacht agus an seo mar úlsort óscoil technolegta. An mé na
Institúí technoliaach eile lána cathrach an maiile Átha Cliath a bheith lonnaithe an seo sa cúpla bliain amach rá. Sin an rud láthair na chuaire tá thart ar 1000 maclín an seo ar campus an Grangegorman tá na mecléine tá genú staidir ar na hálaíanna agus na mecléine tá genú staidir ar na hálaíocht de sóisialta cuaram leanaí cuaram sóisialta agus mar sin do. So láthair na chuaire thart ar 1000 maclín agan ach fin 2000 san 9 bé os ceann 10,000 maclín agan ar seo ar campus. Bé siad ag bogu ó sráid chuomhain an campus a tan sráid chuomhain, bé siad ag bogu ó sráid chahal brua agus bé siad ag bogu ó Ramhaoinis. So mar sin bé mecléine tá pléile cuasaí ceol agus dramaíachta le turasaracht, le lonnaithe le cuasaí álaíachta agus taide agus optomédracht bé réimse anlehan ábhar agus mecléin ag freastal ar an institút an seo an Grangegorman faoi 20 an gilé agus tá muidir súl go mór leis sin agus béis gan 1000 ball foirne ar an campus Ghormáin agus an sin de réir chéile ben na campus go léir ben na campus an sráide Ainger a tá pléile cuasaí gnó agus na máin fí láthair agus an campus a bhés ar sráid Bolton a tá plé cuasaí le innealtracht agus mar sin do bé siad san ag teachtar an láthair Ghormáin de réir chéile agus bé sé sin chur go mór leis an bheocht ar an campus mar a láthair na chuaire tá go leor spás glas ar an campus a darnta éis tá cin go trééis a chuirt fao deara ach fao chin 2000 san 9 Bé seacht mór anad cónaithe láistín an seán campus. Bé trí máll mór ná príomh orgna mhóra a pléile cuasaí álaíachta le cuasaí turasaraachta le cuasaí ceáil agus na máin tócan seán campus agus bé beocht faoi le a baint leis an campus úr. Chomáir leis an ben luas take agus béimiid faoi scéadasal le hiúil ben bhéh wadagan le siúltíos go dtín luas agus bé sé sin be sé ionta don cheantar seo agus don institút féin go béimiid de teachta chéile ar aon campus amháin. So an bhfuil sé planáilte go méid aon campus eile lána cathrach? Tás de réir chéile bé sráidéidir teach an seo ach seans go mé an institút ag canealt an bhargnamh sin tá sé sin fós a phlé mar deartha agus ben sráid Bolton a gcónaí ar an láthair mar nuair a bhés an campus an láthair sin bé agus hall an línead a linen hall mar deartha bé sé sin a gcónaí ar láthair agan ach nuair a bhés an campus go léir críní a dearmid agus ní bheith sé riamh críní mar bé obairtheacht ar bon an tamar fad ach ón cuarmhór thuaí síos go dtí sráid Bolton bé slíomhréan ag tuairtú síos go dtí sráid Bolton agus tóga sé sin beidir de bhfuil ceú i siúl agus is be sé sin ionta mar osclaithir sé suas an ceantar go léir agus tá muid an chongra de lár na cathrain seo ar chlí. Níl muid beidir de seart ó muid hiúil ó bhhair go na ferma agus an sin táid láthair na thuair táid ó seo síos go dtí sráid Bolton thart ar ceú i siúlan ach an sin nervvés an áit oscailte agus an forbairt faoi láin cheáil ní bhéh muid an áid sin na hiúlan na chéile agus síní ben campus ag síniú ó mar dearmón cuarmhór thuaí agus be sé ionta agus arás mar as don phobal agus don choláiste féin. Mar dúirt méid táid inar hí an cré las muta áras ratlan dion an seo tuigim gohfuil do Oifig is an áras sin agus dúirtsúlóm réamh haglah go raibh an sean ospaide lonnaithe san organm seo an raibh. Díra Hannig Institút Technoliacht de bhfuil líon a bhog Oifigí so gonne níos an seo an 2000 sa cairdeag agus bhí obair mhór forbar a deanta in seo blian go léir sin. Hannig me mar sé cuairtear náteir dús a saoú 2000 sa trídeag agus bhín ospidal hí na háthir díra taréis bogú amá agus bhín sean ospidal fós an seo agus ní chruite an áhrú tá nu tartar náit. Tá rint an bhfuil foirne agus bhfuil foirne a bhí gobar an seo agus atáis lonnaithe san ospidal nua tá sé taréis cuairte thuirtear ar an orgna bhúr well an orgnamh a chóiríthe seo agus tá sé dáchreite an áhrú atá take ar. Bhíoch tána céata óthirtaréis dul tríd an ospidal seo ospidal ní Brandain tá go leor mílte gan dat na mílte gan dat agus tá go leor brón agus crarí buint leis an ach tá ospidal nua den chead scainnis tóca thuas ar an cuarmhór thuaí agus anna den Phoenix a bheirseidir anna den Ionisce agus is cosal ggóil don cheadúr
chorú seomraí éanaire ar fáil don na chothar, agus tá sé sinna cabhrú go mór le sláintear na chothar féin, agus is cásil nach mí na chothar ag fannacht a náda sa bhíoch san ospidal, agus go sé cabhrú le na meabhar sláinte go mór, so is maithinn rud é sin. Agus sin an rud atá spéisiúil fin campas seo, bé ospidal, na tá ospidal ar an láthair, tá onad nua nó mar bhí ténig ag ráitear tá onad sláinte na onad príomhthúram sláinte go dtíre a thógáil faoi láthair ar an campas. Bé scáil, bé bunscáil ag fálam na chéile nó Educate Together ar an láthair, tá sépeil ar an láthair, tá sé ar nós pobl an héin ar an láthair seo, agus is maithinn rud é sin, agus láthair fásta Nelsman tá sé saciúna seo faoi láthair ach gach maidín bíon na cétaí daoine nuas agus is ag freastal le gáil obair na gáil agus scáil tá scáil síos a ball mór an scáil fálam le chéile. So tá sé sin aonanta tá beocht a buint leis an campus agus tá sé oscailte don phobal agus daoine teach tríd an campus beidir nachróin seo hána nachróin deise go le teachtaiste go Gráinseach Ghormáin nuair a bhí sé mar ospidal psichiatra. So is maithinn rud é sin in is cheantar ggóil sé oscailte agus ggóil sé ar fáil de chach. Ja, tá sé go híntaach mar dúirt mé bheith clúisteáil uait a bheith an seos ar an campus nniu agus just chuna bheith álasach faoi chalatá ag tarlú an seo, tá sé go híntaach go scribhann lom an scéal blianta ó hin nó raibh sé planáte chun an ábhar mhór tógáil. Tá scéal ag bhfuil sibh fós in muna agus ní bheith sé bhád nó bheith sé an forbairt críochnaithe agus forbairt na mBaile an seo. Mar go scór a bháin ó thaobh an gá rud a leirmuid faoi inniu sé sin an ábairt in NIT, an ábairt physical in NIT go generalta agus forbairt a cuasaí Gaeilge an seo. An bhfuil éon rud eile gur White a rá dar éistóirí? Cinse, Máidir le Institute Technoliacht a bhile Cliath féin, tá réimse an le hanna cuasaí ar buna gonin seo ó thuairsaí diplóma, ó thuairsaí teastas diplóma, chéime, íorchéime agus doctorachta, agus aine tá géisteach is ggóil spéiseach go éon rud ó chócaracht, go drámaíocht, go cuiream sóisialta, go henealtóireacht, bí a deaghfuil linn nó targadtí lá oscailte DIT, bí lá oscailte go an tríú agus an cearú sin an aine agus an saharn, chead aine agus an chead saharn da bhí na nálag. Be seastan a gan héin ag Oifig na Gaeilge, an mé meabal a chuirsí anú na hamachtaí agus na gníomhíochtaí bhíon ar buna gan seo. Tá lín amach linn sna cuasaí an seo, bín lín bagach linn ar na chláracha éagsile, so tá sé sin aonanta. Tá antaíocht ar fáú na bhil foirne ón locht acadú agus an locht riarachan agus an locht cabhra a bhíon ar fáil do bheith linn agus má spéis le aon daine éonchean don na cuasaí mar bhalín abí nó mar bhalín taréis an ardteistí anú tá míle fáilte rómh chuig an láscailt agus buala giste hagan éonúair agus tá siomh idir lína gonne www.dit.ie Gaeilge. Támuid a láthair na thuaire támuid a ggóbhar scéim teanga nua. Bhí sca 8 na deangatha don Gaeilge DIT. Hennig cruachlann ar scéim deanga an gáhíle sa cuideag támuid a ggóbar an dair scéimenis. Agus má tá spéise géin daine má tá smuointeach go margheallar an Gaeilge ar an campusúr nó margheallar an Gaeilge DIT scríomhraí fostagan Gaeilge ag DIT.ie thugam héin nach ag Gráine tá rinsin fáistin seo mar Oifigeach Gaeilge agus ba bhrálinn cloiste luamh agus inis ficim scata melénig dul tríide campus níl sa móirte do bhfuil scáil cabra uanta tagann siad an nuas version ach aine tá géiste bulla giste hagan ag an lá oscailte scríomhraí fostagan agus bíí deaghfuil ba bhrálinn cloiste luamh. Ok, Siobhán, bhís go híntaach leabhar chat agus tuci mé rás cogadh ríis á mégan eile ó thaobh aglah rádio dhéanamh. Th bars míle fáilteród sa muid dú le thuaicean ar bhís níos mó me léanann seár campus agus nar bhís níos mó cuasaí, be muid déim go mór le thuaicean ar ríistear. Gráinseach.